E proyecto di leerorkest ta pas completamente den e maneho einan y na Hulanda y p'esey na Corsou tambe e ta wordo sosteni grandemente door di Ministerio di Husticia. Ora cu mi a tuma nota di esaki, mi ta gradici na señor Marco de Sousa pa a trece esaki bao di nos atencion. Inmediatamente den overleg, consulta cu colega cu ta encarga cu enseñansa, nos a dicidi e ora di consulta cu Minister di Husticia di Hulanda cu ta di bishita akinan awe y nos a propone ora un letter of intent cu awor enanan nos a ehecuta caba cu Minister di Husticia di Hulanda. Lamentablemente dor cu e mester a sigui cu su biahe bek pa regreso pa Hulanda e mester a bay aeropuerto. Pero aki rato ami cu colega encarga cu enseñansa señor Rudy Lampe lo caba di en todo caso firma e acuerdo kinanan cu ta e prome paso, e prome piedra pa nos por yega na un leerorkest Aruba pronto. Dus basicamente LOI ta bisa cu lo bay haci un inventarisacion di kico ta e posibilidadnan pasobra cada pais tin su su retonan specifico y p'esey basicamente ta bon pa haci un inventarisacion un rato y esey señor De Sousa tambe a splica nos ayera cu ora cu nan a amplia e proyecto na Hulanda cu tin diferente municipio nan a bisa no ban wak den cada municipio kico ta e retonan di e municipio specifico. Anto den e caso kinan nos a bisa wel nos lo ta bay inventa e wiel ful di nobo, nos tambe lo bay haci laga un werkgroep insti inventarisa Kiko ta e mihó solushon pa pais Aruba den e kuadro di implementashon di e leerorkest? Kaminda ku na final di dia nos lo duna akseso na esnan di ménos rekurso, hóbennan, pa nan por dus versa nan mes den toka un instrumento i den e kuadro nan tambe partisipá den un orkesta òf mas orkestanan. Leerorkest gelooft heel erg in een holistische benadering van het men, van de, van elke mens. En wij geloven ook dat muziek, dat kunst enorm kan helpen ieder mens, ieder kind in het bijzonder, om gelukkiger, om groter, mooier te worden. En wij zijn enorm blij en ook heel erg vereerd dat wij dit project kunnen starten samen met u. En ik weet zeker dat over een korte tijd zullen we bij elkaar weer komen en we zullen dan al kunnen horen het resultaat van dat prachtige samenwerking tussen de jongeren, tussen de kinderen. Esaki ta E Arubiano, bo website.